Jarek. Czy Polczek siedź tak, no. Proszę Państwa, zaraz Jarek, J-Lo, Jarecki wpadnie tutaj i zrobi rozpierduchę. Nagrałeś tego szpita? Szkoda. No. No jakoś nie wparował, chyba ten zajęty jest czymś. Może zaszczepię gruchę. Na J-Łona. A no tak, J1 ma, ale no to w przyszłym odcinku pokażemy J1. J1 fajna dupa. Szkoda, że się zesrałem. No gdzie ten debil? Tak, to może mi coś jaja. Stary zresztą gad. Stary Jarek mocno śpi. Stary Jarek mocno śpi. My się go boimy, na palce chodzimy. Stary Jarek mocno śpi. Co się działo? Nie, kurwa, spierdalaj, nie mówię. To za ciebie przypierdolę, do kurwy nędzy. Co mnie, kurwa, de? Od... Woda w kubę powiedziałem. Co, to nie mówiłem, że chodziło o spierdalać. Powiedziałem woda w kubę, rozumiesz? Kurwa, nie będę dupę już. Powiedziałem do tego, do cholera, ty chamie, ty. To odejmij się. Co? No co ty ode mnie? No może wyjdziemy na mowa mykanie. To tam wyjdziemy. No to już. Wyłaź, siłasz to ty. Za 5 nocy. Mówiłeś coś? Mnie to było chodzi, ja ci powiedziałem, masz za 5 minut, masz za 5 minut i tutaj zostajesz tam. Za 5 minut, a nie to, Dobra. to znaczy inaczej. Dość tego. Ja chuj odpierdalać sobie.